Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryete o ita alawas na napauluan. Pamatag, ti ama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papa, kayat ko asulnitan na itinagkuranga kada kayo. Kastamot iti kapsat ko. Kanti anak mi iti day di Janice. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ko. Mamati saan pa'y analadaw ti amin, Victor iho. Nasingpet nga ubing ni Fatima. Kanayon mi ngay bagbagakan kwa na, ano pa'y sabali ti tratum kan kwa na. Ipatag na kalata, tasikakit nga ron ti amana. Nagasat unay ti anak ko. Gaputad da kayo kanya Anthony amang ipatpatag kan kuha na, Papa. Ikarik ka na kayo. Agbalbaliw ako. Ipatag kon ti anak ko. Gaputad da kayat adumakkel nga adayo tirik na kanyak. Nasaya at dahit ang aramidam iho. Kat di kagdanag, takanayon kami nga dahit ikabsat mo, amang suportakan ka. Apayagin matang kayo iti cake, Daddy Anthony. Adda ka ni okasyon ita iji balay. Nalipatam ka din anak. Father's Day ita. Ha? Iso gumatangak iti cake para kada lolo ken ni Dadim Victor. Winggayam. Itagayaman ti Father's Day. Happy Father's Day, Daddy Anthony. I love you. I love you too, Fatima anak. Agyaman ako na ya. Gaputa dimtang ka itibiyag ko. Amam ka di. Idi damo pa ilang apan nakakita ken kay di ospital. Idi na ipasngay ka. Nakaragragsakak. Huh? Panagriknak ket naadaanak matan iti anak. Thank you, Daddy. Kaputa oray no saan dak apudpud no nga anak. Ipatpatigdaklat ta. Kuma, kastamot kanyak ni Daddy Victor. Tapno, happy ako na kanayon. Happy Father's Day kada kayo, Sir Roman. Kastamot ken ka, Sir Victor. Agyaman nak, Doray. Happy Father's Day, Papa. At iti sagot ko kada kayo. Ha? Agyaman nak iho. Uy, nginginaan da ito'y arilo. Talaga ginatang ko na ita para kada kayo, Papa. Sapay ko mata magustuhan nyo. Saan lang nga si Kati ada sagot na kini Papa, Manong Victor? Uray sakmet. Anday, ada kayo gaya man, Anthony. Kunamin no malam kayo nga gawid. Agyaman akunay kada kayo, anak ko. Pinaragsak da kita nga aldaw. Wow, nagimas matandag iti nakasagana amakan. Luto amin dagita, da papam a Victor, ken Dadim Anthony, Fatima. Aglutluto kayo, man? Daddy Victor? Well, Fatima. Sapay ko mata magustuhan ti lutok. Sakbay amangan tayo. Adalaan kayat ko ayawat kada kayo. Daddy Victor, Daddy Anthony, kan Lolo. Kaslamu ko nuan niya dayta. Sige apo, yawat mon kada kami ti sagot me. Nagmayat matanakit kita da Victor, Anthony, kan Fatima. Nakaragragsak da. Wan nga ro, Charles. Kasladyak pala mamati sa bali itan ni Insan Victor. Talaga namimpinsan, di pa nagbalbaliw na. Maragsakan ak unay para itigayam ko. Saan laday ta? Mariknamot ni Fatima, ti pamatag, ti maysa nga ama.
Manipud amis mo kan ni Victor. Kan amangan no tumulong pa yan amang imaton iti negosyo da. Gaputa isukit nga ron, tinlepas na akurso. Fatima? Mabalinta ka rin tagsarita? Apay ka di, Daddy. Ada ka di basol ko. Sorry, ano, ada na aramid ko, ama di. Awan, iha. Awan basol mo. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan ka. Gapo ka nagiti nararamid ko. Pakawan anak, no nagbalinak nga irresponsable nga amakan ka, anak ko. Awanan kanyak dayjay, Daddy. Kanayon nga ibaga kanyak dalolo, kan Daddy Anthony. Nga oray no kanayon da kaungtan. Nga oray no sandak nga itultulod iya iskol. Ipatag kayo latta, Daddy. Kanayon matlaang nga isuro kada kami ni teacher mi. Nga ipatag mi kano dagiti parents mi. Agyamanak no sa anak akagura iha. Ikarik, sulnitak na iti amin ang nagkurangak ken ka, kasamam. Aramida ko nagiti responsibilidad ko ken ka. Anya ti ko naman, no? Kaya't mo ti tumulong iti negosyo tayo? Wala din ko. No idi pa'y ko mga inaramid ko na ito'y. Nagsayaat ko matibiyag ko ita. Nagano ti sinayang ko nga oras. Pasiya barkada kan bisyo tininintunar ko. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti bidot mo, manong. San pa yan naladaw ti amin? Kat sigurado ang maragsakan ni Janice no sa di naman taayan na ita. Gapot na nagbalbaliw kan. Kan aramidam matan ta responsibilidad mo iti anak yo. Anthony, agyaman ako na ikan ka. Gaputa impatag mo ti anak ko. Inaramid mo ti responsibilidad. Asyak kumati akin naramid. Saan mo abinaybayan ni Fatima? Nga oran no ano nagtibana ka saan ta nagkinaawatan. Sir Roman, makitakot naragsak kayo ita. Gapo ka day ta nagbalbaliwan ni Sir Victor? Wen, Doray, kamaudyanan na, pinatgan matlangan ti Diyos, ti kanayon ko nga ikarkararag. Ay na, una yan ang nagragsak kumamot day di Doña Esmeralda. Gapo ta kamaudyanan na, nagbalbaliwan ni Sir Victor. Awanan ti parikot nyo kuana, sir. Katno bilang taalaan na kon ti Diyos, nakasagana akon no dumteng day ta apanawen. Gaputa na saya aten ti biyag dagiti anak ko. Ken amok, asaan da abay-bayan ti tunggal maysa. Talaga amat nga adda muras ti negosyo tayo, Manong Victor. Manipod timulong ka iti panangimaton dito'y furniture shop. At adda nga imado dagiti customer tayo. Siyempre nalaingak ang makipulapol ka nagiti customer ko naman. Kayat na talaga ti gwapo ang makisangsango ka na kwada. Adday ta ka manen, Manong. Impakat mo manen ti kinalastug mo. Ang amo, Manong. Talaga maragsakan para kan ka. Gaputadakkelan ti nagbaliwam. Makunak ita, anagasa ti agbalinto nga asawam. Awanen plano ka mga asawa, ading ko. Ha? Ipamaysaklangan ti atensyon ko iti anak ko. Sika nga saan ka kadi ang mga asawa? Awan pa'y nobyak, Manong. Ken sanak pa nakasagana iti dayta abanag. Ang dumteng tulat ta, ti babae para kanyak. Wenmet ngamin, Anthony Iho, mga sawa kan, iti kasta, makitak pa iti agbalin nga apukok kan ka. Ah? Unay kayo lakit din aya papa. Awan pa'y nga ti maasawa,
Jak pa'y nasapulan ti babaya para kanyak. Kasano nga mi na makasapol iti babaya para ken kuana ket no pasig met a negosyo tin into na rin na papa. Nagsao di adda ka ayan-ayat na. At least, oray awan nasawak. Adda anak ko apang ipapaayak iti atensyon ko. Si Kangay, Sana bale. No naragsak kayo nga aglaklakay abaro, ayos lang. Tinapatag kat sanyo abaybay ang titunggal maysa, anak ko. Angam no bilang tadda ti dumteng nga para kada kayo. Di yun paluspusan pa'y. Gapu ta mga no agbabawi kayo iti udi na. Agsubli ako ni Jay America inton maminsan nga aldaw in San Victor, in San Anthony. Imayak lang dito'y mansyon nyo. Tapno agpakadak kada kayo. alakit aganad ka nga ro iti panag-flight mo insan. Ket intun sumaron nung agbakasyon ka dito'y Pilipinas. Itugot mo to tinobyom. Iti kasta, maam-amumi met. Wan kinapudno na. Kayat nalaunay tagbakasyon dito'y. Iso na lang takanayo na busy. Iso nga inton sumaruno laangan tiyo umay na. Tita Mira, saan mo to naliplipatan ti chocolate? Asagot mo kanya ka? Agpasugnudak no awan chocolate. Wan ka di Fatima. Saan ko aliplipatan ti chocolate mo? Saan laday ta? Ado pa iti isagot kuntukan ka. Umadanigaya man ti kasangay ni Fatima. Anya nga iti plano yo, Victor Barok. Pagsalitaan may paidata ka ni Antonina na prima. Masapol nga da kayon tumod iti kasangay ni Fatima. Iti kasta, kumpleto tayo. Ayawin mo ta. Saan amabalay na saan ka umatendar iti kasangay ti apukok. Nana, kayat ko tagti daw iti pamakawan ka na kayo. Gapo ka nagti nagkurangak iti daydo Janice. Pakawanandak no binaybayak ti anak yo. Lipatan tayon tinapalabas, Barok. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti amin ang nagbiddutam. Kan saan laday ta? Iparparik namon kan ni Fatima ti pamatag ti maysa nga ama. Wanya duray, nagatang yu ka din dagiti kasapulan para iti kasangay ni Fatima. Saan pa, sir? Or-orayok lang amin ni Manong Elmo. Iti kasta at dakadwak arumwar. Sige nga Rod, da Victor kan Anthony. Nagidandamot arimwar anapan gimatang kadagiti may sagana amakan. Wen, sir. Nagalisto at talaga ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laeng idi maladagan ni Fatima. Ita, sangapulon ti tawen na. Huwin nga Rod, kat pagyaman ako unay, gapo tadi makkel anasaya at ti apukok. Uray no saan na anarik na ti maadaan ni Tina. At datayo met amang ipatpatag kan kuana. Manong, adda tayon dito yung simenteryo. Isagot ko ka ni Janice na iti sabong nga awit ko. Manong, Janice, adto iti sabong para ken ka. Pakawanan na kumaka na iti nagkurkuranga ken ka. Kada kayo iti anak ta. Ikarik, jak to pulos baybay anti anak ta. Agyaman ako unay. Gaputa ini kanak iti pakalaglag ipakken ka. oray siyak, Janice. Agyaman akmet. Gaputa dimteng kayo kini Fatima kada kami. Oray no saan ko apudpud no nga anak ti anak yo kini Manong Victor. Ipateg, kan aywanak latta. Aging ga iti panagdakkel na. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Fatima Apok. At to iti regalo ken ka. Thank you, Lolo. Happy birthday, iha. At ito'y matirigalok.
Sapay ko man magustom ti sagot ko kin ka, anak. Thank you, Daddy. Nakaragragsakag. Gaputaan ta kayo amin, ita ang kasangay ko. Siyempre, gaputa kayat mi anaragsak ti kasangay mo. Iswa talaga kumpleto kami. Thank you, Daddy Anthony. Pudno day tapok. Kan saan lada kami ti sangailim. Madamdamalaang, sumangpet tumet dagiti kakabsat day di mami. Kitaan ni Fatima, manong. Nakaragragsak ka makiaya ay ayam kadagiti kakasinsin na. Juan nga ron, kasla sana mabombanog. Talaga akasta ti ubing. Sigurado ano malpas ti panagayayam da. Maimas nanton ti maturog. Daytoyan ti kararagsakan na kasangay ni Fatima. Gapota kumpleto tayo. Kang runaan na, mariknanan ti pamateg ti maysa nga ama, manipod kan ka. Kat pagyaman ako, nay. Gaputa sana gimura kanyak ti anak ko. Saan pa yan naladaw ti amin? Tapno ilintag ko rag ti bindot ko. Tulungan na ko maading ko. Kaya't ko tiyag balin ano saya at nga ama ni Fatima. Wen, manong. Adda kami lang dito'y kini papa. Para kada kayo kini Fatima. Kaya't aramidan tayo ti amin. Tapno maaddaan itinapintas amasakbayan ti anak mo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Pamateg, ti ama. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonah Ributazo, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basi. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.